Buina chang chuanin mizo grammar kan zir chan dawna zirlai somni pahnih na noun tih kha kan zir dawn ani amazain parts of speech hi chiriat kan neia chungte chu noun pronoun verb adjective adverb conjunction postposition le interjection te ania khang chiriat chinga khan chihni noun le pronoun hi class 9b kan zir tur ania abang sung hi class 10 in zir tur ani chutiang chuni wangin uluk takin in ngai thanga kan zir chin hi in shat chiana in thiam chian ngal kha ngai dona nakin zir tan popoi mu em ani chu wang chuanin class 9 in zir hi in zir non to don lo chu wang chuanin in zir chin zel kha in thiam chian zel kha ngai ni ti kha shat tur ani ti chuanin kan zir chanang noun chu enge kan ti chuanin noun chu mihring le thil dang reng in minga an nei li an puta piang hi noun ani mihring le thil dang reng in minga an nei li an put hi noun ani ol sam dan chunga kan soi thin dan chuanin thil ming eng pawh kha noun ani kan ti thin ani noun te chu chi hrang panga a then le ni a chungte chu proper noun common noun collective noun material noun abstract noun te an ni ti chuanin amal te hianin lo zir bing dawn ta ila pakhat na chuanin proper noun chu mihring le thil din reng in abik taka minga tana an nei lian put hi proper noun ani mihring hming entirna chuanin mihring hming lama chuanin tai te sena ti te zolu ti laltheri lian chi a mo tin zoram thanga te pawniang chu lalbuta tiang chi te khatiang mihring hming to phot kha a huap vek ani tin adut le chuanin ram le khawming ti ni a mizoram mo America ti te longtlai te pawh khwa ani ta a tin kelkang te pawh khwa nia London le adang te mo khatiang ram le khawming to phot kha huam le vek ani tin adut le chuanin lui tlang le dil hming tlong phong pui tlang kan ti te ri dil te mo khatiang zong lui tlang le dil hming to phot kha a huam le vek mai ni tin mun le in hming atile a lam mual te pawh mun ania tin saiku ti hall mo in hming lighthouse ti te dampa sanctuary le adang te khatiang chi zong kha huam le vek boka tin atober na tan chuan bial then hming atia dorpui pastor bial mo bial then hming tin lunglei district khatiang chi zong kha a huam le vek mai ni a huam zau hle mai proper noun kham ti chuanin a dot le kal le don ta ila panina chuanin common noun ani a mihring le thil nung le nung lo chi thu mun ten anin chom tan thei hming hi common noun ani mihring le thil nung le anung lo chi pon khatiang chi thu mun chi ten anin chom tan thei hming kha common noun ani mihring lama chuanin mipa atia mipa to phot kha an lian emo an te emo mo an thau emo an mel chhai mo mipa to phot kha huam vek mai ni chu tiang bukin hmeichhia te pi pu naupang zong po kha naupang ti khan huam vek mai ni adote chuanin thil danga chuanin ram khwa in tlang lui ramsa sawa thing le khabu mo khwa te pawh khaw hrang alo awm ta mizoram chung anga te pawh fargon kan ti te mual thuam suang puilon mo riang tlei van bawng khawri hnim kan hmun then zawl khatiang zong kha khaw hrang kha khwa ti khanin a huam veka tin sawa te pawh sawa chi hrang a awm ta ni hming hrang an neia
inang lo tak tak an nia kol hok te ko ro tlai ber duk lo vaki chuang tuar va pual ti ang chi zong zong te khang zong zong po kha sawa khana khai khom vek mai ni chutiang cha chuanin thing te po mo then kan ti te thil te thing sia mo far ngiao thiang kha tiang zong zong thing ming to phot kha thing ti khanin a huam vek mai ni mo khang thing zong zong kha thing ti kha khai khom na kha ni top mai ni common noun khang kha anita ani pathum na chuanin collective noun ania pol le hu hova om le kho sa thin te ming hi collective noun ani entir na chuanin kaushan mo a hu ho zai pol te po a hu ho ve kan dia yma mzp mhep mup ti ang chi te khatiang zong zong mal tlatlo a hu ho va kho sa thin a hu ho le pol ang chi khatiang zong zong kha collective noun ani ti chuanin palina chuan material noun ti nia thil eng po hmanrua le thil danga la siam chhawn le thei hming hi material noun ani entir nan lung thing rang kachak mau dar thlang thang zong zong kha thil danga la siam le thei vek ang chi kha ni ta ni mo mau te po a man na tam ma kan ti phur hlan chi sang sang te po hi mau changa tiangan siam vek kha nia tin thangara kam tiang chi te her sop te mau atanga siam chwa hi tam lu tu kani lekha puan kan ti chen hianin mau tang hianin an siam chwa kani tin thing te po kha ni china khanin common noun na khanin thing ti kha ron lang to boka thing ming sang sang te kan soi khang zong zong kha thing ti kha na khai khom veka kan tia tin material noun na po hian a man le the thing kha thutheng siam nan te dokan siam nan te le thil sang sang chhuar siam nan te pot khanin changkai na kha tam ani khatiang khania a man kop thei tin ani chu common noun po ni thea material noun po kha ani the ni chan chu man rua le thil danga la siam chhon thei kha ani le tlat mai ni khatiang kha thil dang tam ta po ma nakina assignment ate po kanin pe anga khatiang chi zong zong thil eng po man rua le thil danga la siam chhon thei ming kha material noun kan ti chu ani ta ani ti chuanin pangana chuanin abstract noun ani a hei hi chu hmuh thei lo le khoi thei lo chi ming verb le adjective thumal topa na bela noun lo ni ta hi abstract noun ani atiani mangai na te po hmuh thei lova khoi thei lo ma se om nge ni ti kha kan shani mo khatiang chi zong zong kha verb an niemo adjective an niemo athumal to panna bela noun lo ni tang chi song song kha abstract noun kan ti chu anita ni hmu thei lo khoi thei lo chi hming kha mo khami chin kha noun chi sang sang chen te chu anita a ti chuanin assignment hi ni china ka soita kang khanin common noun le material noun ni kop ming panga han ziak te ti nia hei hi in lo chang vekanga ngai twana te lo seng venga thil har em ani lova ni china pakhat kan soi to a thing mo khangte po kha common noun ani theya material noun ani theini khatiang chi kha achidang kha in ron ziak don ani chuanin lo changanga hemi video ka ron thon na number a hianin in ron thon vek don nia khami chin kha voina tan chuan tu tok phot mai ang